Hey, mi just pay di water bill. Yuh too lie. Mi just pay di water bill. Mi just do it online wid Bill Express. Mi type up di website and then log in. Seh dat again. Hey, mi just pay di water bill. Wah yuh seh? Mi just pay di water bill. Yeah, mommy, a tell yuh, wi just pay di water bill. Yeah. Yuh a go spend all day inna dat pool? Mi soon come out, man. Just gi mi some more time fi chill, man. No, no, no. Yuh deh in deh long enough now. Come go find something do. Mi a call yuh back later, alright? Alright, mom, mi a let out di water, yuh know. Yuh mad? Yuh know how water expensive? Wi cyaan waste all dis water, child. Mi can save dis water, water di lawn tomorrow, wash di car di next day, and even save some fi flush di toilet. Really, mommy? Flush di toilet? Okay, dat might be a likkle too far. Or is it? Hey, mi just pay di water bill. Yuh too lie. Mi just pay di water bill. Mi just do it online wid